Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo ang khaphang ni hambai yaphaih ou. Khe tini nokha sal 18ma February tal, bosi 2022ma wo nrao mma-mpha takhu mkhu hamsuh ha kona tongnai rao no kautma thai thaisu sa ye report ri mchumo kautma khe bo sei. Chung joto sipai ye tongmo, nuhpai ye tong ou, social media rao pho viral no ha, áda le sinai tong ou. Khe áda le si ya kho pho no gbangma tong ou. Lai thanngnai nokha sal 6ma February tal bosi 2022ma wo chini Bru displaced camp ba panda wo kaham pho hamya pho tang ye tongnai chini signatory, organization keba ni signatory rao no ringkhlai yag ye DM office wo brao no sa ye khnari yag ou. Buskang tal March nokha salha man ching yo le joto suh nathi ni maimar ma mai ye tongmo ma central government bai mthaoh nai hing ye sa ye khnari yag ou. Are ong mi bodei khe se judi mthaoh thanng sing khe, chini nathi yo tongnai rao, chini displaced camp wo tongnai rao, tini yo chung resettlement pho rao ongpai ya kho khe ong ye tong ou. Áda khe ba le settlement ong ye tongnai rao pho no tong ou, himba are pho nal panjra khe ong ya kho settlement pho hing ye chung joto pho si ou. Ong khe ta khe taoh wo jora wo resettlement ongmai yama zaga ketham kebroi cancel khe ye tongmo chung joto si ou. Anando, Monusolingta, Nondiram, Bikramjoy. Bo location ni bsing yo Bikramjoy keha, Nondiram para keha, Monusolingta keha. Bo location kebroi le, bo location ketham le cancel ong ha. Mami sing khe Nagarik Suraksha Mancha bai Mizo Convention rao objection khemo ni tate wo bo le settlement khe mai si ya, bo le cancel ong ha hing ye chini houhgra rao takhu mkhu rao no sa ye khnari hing di hing ye chini signatory rao ni mkhu wo kchaih ye sa ye hoih ou. Are ba panda wo bodei khe se taoh wo Tripura government bai central government le nathi ni quota chá ye ma tongmo relief camp ni joto suha ration facility de ong ha, joto suha relief facility no le bondo khe naima khe, Tripura government ni mkhu dei khe ye central government sa ye hoihkhlai ou. Abo ni mote dei yo no Tripura government pho chini signatory rao no sa ye khnari ha. Bodei khe se chini Bru ni sahka wo taoh wo sorkari borkari nai ye tong ou. Abo mang thaohphi ya ye ang nrao no tre kau juda sa ye khnari mchumo khe bo sei. Lai thanngnai tal, lai thanngnai bosi, bosi 2021ma wo, April tal, nokha sal 9ma sal wo chini Haduklau wo repatriation, resettlement khe nai tong ou. Abo para wo tini yo le nai ni ha sing khe tma ha, tma ong thanng la. Nokha borsa ni saisiba ma mai nai hing ye sa yag ou. Tini yo abo pho áda ha, áda ha ya khe se mai yama pho gbangma tong ou. Talha ni saisiba ma, nokha bosi noi meh naima se abo. Nokha bosi noi le tal saisiba hahgra nai. Hing yagmo ma se áda khe mai, áda khe mai ya ong ye tong ou. Abo pai sing khe nouhba Haduklau wo chini land levelling khe ye nouh tang ri yajamo, haruah kuhkhlai khaoh ye, asta buju kroi khe ong ye tong ou. Are mi abo pho tini kroi ye sorkari borkari kaham khe khasa khanang khe nai ya. Bodei khe se Tripura government le chini Bru ni sahka wo haba la ye tong ou. Takhu rao, mkhu rao, ma rao, pha rao. Tini March tal nokha salha man ching yo khe joto suha relief facility, mairong mai kha mthaoh nai. Khe samungha som bermai mai tongmo pho no mthaoh naima khe taoh wo central government rao choung ye tong ou, Tripura government ni mkhu wo sa ye hoih ha, abo ni mote dei khe no sa ye khnari ha. Are ba panda wo tini chung boro wo nathi klái ye tongnai rao, tini chung displace ong ye tongnai rao, pah bu resettlement bu khe paiphi mai ya kho khe, pah bu na thanng ya kho bung paiphi mai ya khe, áda bu thanng ha, áda bu tong ha. Ong ye tong baoh ye, takhu rao, mkhu rao, ma rao, pha rao, chung bo no brekhe khelai nai, brekhe chung samung tanglai nai. Abo no chung sa ye chini buskang wo step kaham lalai mai naima ba panda wo nrao joto mma-mpha takhu mkhu no ang kau kchaih mchu sei. Ong sing khe ang last wo prayer request khe mchu ou. Joto Christian phongthou, Hindu phongthou, jan jan khathoimo Isor no saingkhruh naima kautma le tmai sing khe, askasa chung resettlement ongmai ya kho sni skang wo, buskang tal March nokha salhama wo se judi mairong mai kha mthaoh ye hoih ya sing khe ta khe taoh wo chung bro thanng nai. Abo man ba panda wo chini lugo proja mma-mpha takhu mkhu rao betha khe khaukchai mang ye tong bo ye. Nrao joto jan jan khathoimo Isor no saingkhruh naima ba panda wo nrao no request khe phi ou. Are ong mi bo YouTube channel wo nai ye tongnai rao, uaingsouh ye nrao support mo bai taoh wo jora wo, je ang khupor tamaimo jora wo ang nrao no share ye sa ye khnari ye tong ou. Are ong mi krak kaham khe ye buskang wo pho ang chini jati, chini baithang ni kautma no sakhouh ye joto haya boidesi yo tongnai rao pho khupor maisouh naima ba panda wo ang khe ye tong ou. Are ong mi nrao prarthana khe khruh di, aini ba panda pho sorinari kaham khe ye buskang wo pho jati ni kautma sa ye, jati ni news no, khupor no sa ye khnari mai naima ba panda wo nrao joto no request khe jam sei.